Дьэ, үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн мин үрэх туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕардым. Ата бары билэрбит курдук үрэх диэн бу таптал хаамай бэлиэтэ буолар. Таптал нууччалыы эттэххэ символа диэн туоһута. Тоҕо дииллэрин буоллаҕына, оттон ылан ырытан көрдөххө, сүрэх барахсан бу киһи тыыннааҕын тухары иһигэр баар хаанын хачайдаан, бу былчыҥнара олох тохтообокко үлэлээн, биир да күндэҕэ тохтоон көрбөккө ыарахан буоллун, Үөрүү-көтүү буоллун, эн бии куруук үлэлээн тиҥийэн, олох туһугар, киһи туһугар саамай это бэриниилээҕин көрдөрөр уоргаммыт үрэх буолар. Үрэх эмтииргэ саамай истигэн уорган. Дьиҥинэн ылан көрдөххө, ол гынан баран эмиэ биир өттүнэн ылан көрдөххө сүрдээх кэбирэх, ордук уйаҕас дьон үрэҕэ Үрдээх элбэх баастаах, үүттээх буолар. Ол туһунан ноор номох номохтор бааллар атын омуктарга. Бу төһөнөн элбэх баастаах, үүттээх даҕаны оччонон киһи дьон туһугар олорбут, бэйэтин харыстаабатах диэн курдук инник номохтор бааллар. Дьэ ол төһө кырдьыгын сымыйатын мин ырыта туоһулуу, төһө сөптөөҕүн туоһулуу барбаппын. Ол оннугар буоллаҕына дьэ бу сүрэҕи өйдөөн көрдөххө, Сүрэх олох тохтообокко ити көрдөрбүтүм курдук маннык киһи тымырдарынан хааны хачайдаан бу киһи иһигэр сосуд диэн ааттаатахха тымырдары аҥардас тымыр эрэ буолбакка киһи сиин этин сиинин эмиэ үүрдэр кыракый капиллярдары ааттыыллар олор игин бука бары холбооннор 300 тыһыынча километр уһуннаахтар диэн этэллэр. Ол устатын тухары санаан көрүҥ эрэ, бу дьэ бу тыыннаахпыт тухары бу сүрэхпит олох тохтообокко үлэлээн тиҥийэр. Ону киһи улахаҥҥа уурбакка, аанньаҕа ахтыбакка ардыгар арыгылаан кэбиһэр, аһара аһаан кэбиһэр, аты ыарахан аһыгын диэн этэбин ити. Куртаҕа төһөнү кыайарынан уйарынан, иһэ төһөнү Кыайарынан эмиэ ылан симинэн биһэр, амтаны амтаһыйаары, бу дуоһуйан ылаары, хороҕор оннук түгэттэр баар буолаллар. Аны буоллаҕына оттон үрэх диэн былчыҥ буоларын быһыытынан кини куруук хамсаныыны эрэйэр. Киһи хамсаммата даҕаны этэ-сиинэ ыараан киирэн барар, бүөлэнэн киирэн барар. Онно эмиэ улахан болҕомто ууруута хороҕор суох буолан хаалар. Киһи оттон билиҥҥи аныгы үйэҕэ хаама улахан өйдөбүлэ диэн бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах, бэйэтин харыстана сылдьыахтаах, хайа да бэйэлээх медицина, хайа да бэйэлээх улахан күүстээх эмчит эн олоҕун туһугар эппиэтинэһи ылбат, бэйэҥ көрүммэт буоллаххына, бэйэн аанньа ахтыбат буоллаххына доруобуйаҕын, олоххун-дьаһаххын Төһө да бэйэлээх айылҕа эйиэхэ үтүө-мааны этиһиини биэрбитин үрдүнэн, өбүгэлэргин утумнаан, төһө даҕаны үчүгэйкээн, күүстээх-уохтаах доруобуйаны ылбытын иннигэр, туох барыта сахалыы этиллэрин курдук эт киһи элээр, сыа киһи ылайар, ындалыйар. Туох барыта оттон алдьанар-кээһэнэр аналлааҕын сиэринэн алыс балысханнык, харыстаабакка сырыттахха бэрт түргэнник ото олох көрдөрбүтүнэн үрдэ доруобай курдук, көрдөххө үрдэ доруобай курдук эдэр сэнэх дьон эмискэ сүрэхтэрэ тохтоон хаалыыта элбэх буолар. Аны сүрэх тоҕо тохтууруй диэн тоҕо кыайбатый, тоҕо оннук Эмискэ дьон үрэхтэрэ тохтоон, олохтон баран хаалаллара билигин элбээтэй уонна уопсайынан тоҕо үрэх ыарыыта элбээтэй билиҥҥи кэмҥэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, аан бастатан туран дьэ бу үрэх киһи анаатын кытта наһаа ситимнээх. Ордук үрэх ойбоно диэн баар. Ол кылаапан курдук. Киһи тугу мэһэргээтэҕинэ, кэрэхсээтэҕинэ, дьиктиргээтэҕинэ, үөрдэҕинэ-көттөҕүнэ арыллан кэлэр. Оччоҕуна сүрэх үлэлииригэр сүрдээх чэпчэки буолар. Сахаҕа этии баар, сүрэхтээх бэлэстээх диэн. Чахчы даҕаны ол кылаапан курдук ити эдэр оҥоһуум ол киһи бэлэһин кытта ситимнээх курдук. Ол аата буоллаҕына дьэ киһи Аны туох диэн буккуйан кэбиһимэн бэлэстээх диэни уот бэлэсигин диэн олох туох даҕаны бэлэһинэн бэрт диэн. тыллаах иһэн этэллэрэ эмиэ баар. Онтон сүрэхтээх бэлэстээх диэн ол аата тыынара үчүгэй диэн. Сүрэҕи ыалдьар киһи, сүрэҕи ыарырҕатар киһи тыынарыгар иһиирэр буолар, тыынара. Ол онтон биллэр бастаан. Ол кыыкынаан хайда эрэ тыынар буолар. Ол аата бу манан бэлэһэ бүөлэммит, ол оннук гынан баран сүрэҕин тиийэн көрдөрдөҕүнэ сүрэҕэ үчүгэй дииллэр. Тоҕо диэтэххэ били бүөлэнэр, ол гынан баран айылҕа биэрбит доруобуйата үчүгэй буоллаҕына оннук оннук да туругунан киһи балай да уһуннук сылдьыан сөп кырдьыбакка, ыарыы үөскээбэккэ. Ити ол аата биһиги дьэ бу тыынарбытын кытта тыынар уоргаммытын кытта биһи үрэхпит оло быһаччы ситимнээх. Аны биллэн туран, аты бука бары билэбит, бука бары өйдүүбүт киһи долгуйдаҕына, туохтан эрэ куттаннаҕына, сүрэҕэ дэлби күүскэ тэбэн киирэн барар. Тоҕо күүскэ тэбэрий, тоҕо диэтэххэ иннэ салгын киириитэ мөлтүүр, бу манан киһиэхэ вилочковая железа диэн баар. Ол буоллаҕына наһаа күүскэ үлэлээн киирэн барар, мантыкпыт бэйэтэ харысхал курдук сүрэҕи хонтуруоллуур, сүрэх үлэтин хайдах эрэ көрөр-истэр аналлаах оҥоһуу курдук эмиэ өйдүөххэ сөп инни. Ол буоллаҕына киһи долгуйдаҕына, гиннээтэҕинэ кини күүрэн хаалар. Оччоҕуна бу манна онтон сылтаан киһи тыынар органа ыгыллан хаалар, оччоҕуна киһи биллэн туран күүскэ тыынан киирэн барар уонна сүрэҕин тэбиитэ эмиэ күүһүрэр. Онтон сүрэх били аритмия диэн баар. Сүрэх ыарыыта эмиэ биир көрүҥэ. Ол буоллаҕына тэтимэ кэһиллэн хаалыыта. Аны сүрэх бурдук бэйэтэ эмиэ сүрдээх. Кини маны көнөтүк сылдьыахтаах, арый бурдук кырыыбалыы буолуохтаах. Аны үгүс дьон үлэҕэ баттатан, санааҕа баттатан, үлэҕэ диэн буолбата түбүккэ баттатан. Ол аата түбүгү санаа оҥостоннор, наһаа ону санааннар бурдук ытан хаалбыт буолар. Ол тоҕо ытарый? Тоҕо диэтэххэ, сүрэх быата тардан кэбиһэр. Сүрэх быата диэн буоллаҕына бу көхсүбүтүгэр баар быччыҥнар этэллэр. Ити былчыҥнар киһи санааҕа бардаҕына, киһи туохтан эрэ куттаннаҕына, гиннээтэҕинэ, уопсайынан куттал араастаах. Ити туһунан кэпсээн турабын эмиэ. Кыбыстыы да араастаах, куттал да араастаах. Сорох куттал киһиэхэ туһалыыр, киһини уһугуннарар. Онтон сорох куттал буоллаҕына, били оҕо саастан бэриллибит игин кутталлар баар буолаллар. Ол кутталлар холобура киһи тутта-хапта садьыытыгар игин эмиэ тутта-хапта садьыытыттан киһи атын киһини көрөн билиэн сөп. Холобура, урдук ханналара тахан хаалбыт дьон баар буолаллар эбэтэр куруук маннык күүрэн хаалан бара сылдьар дьон баар буолаллар. Ол биллэн туран бу былчыҥнар күүрүүлэригэр тиэрдэр. Бу былчыҥ эмиэ наһаа күүрэн хаалыа суохтаах, бу былчыҥ буоллаҕына киһи эппиэтинэһигэр эппиэттиир. Наһаа эппиэтинэстээх тас эппиэтинэстээх киһи бу былчыҥнара күүрэн хаалаллар. Омоой былчыҥа эмиэ бу киһи сүнньэ эмиэ ити киһи наһаа толкуйдууруун ол бу санааны кыайбакка санааны кыайыы диэн баар. Ол аата чэпчэки соҕустук ылыныы диэн. Судургу соҕус буолуу, чэпчэки соҕус буолуу уонна түргэнник холкутук аһардан иһии диэн. Өс тутар киһи наһаа эрэйдэнэр, кыраттан өһүргэнэр, өһүргэс дьон сүрэхтэрэ сүрдээх эрэйдэнэр, үрдээх улаханнык кэбирээбит буолар. Өһүргэнии диэн туох да үчүгэйгэ тиэрдибэт. Онтон аһаҕас сүрэхтээх дьоҥҥо үчүгэйи баҕарар киһи бу буоллаҕына ити мааҕын ити эппитим дии. Арааһынай ити номохтор, притчалар бааллар. Онно дьэ били аһаҕас сүрэхтээх дьон сүрэхтэрэ баастаах буолар диэн этэллэр. Иннэ мин били холобура курдук эргитэн көрдөхпүнэ, ыксылыктаан көрдөхпүнэ кэпсии кэпсии олороммун ити дьиҥинэн сөбө суох көстүү. Тоҕо диэтэххэ киһи аһаҕас буоллаҕына, киниэхэ хайаан даҕаны мындыр өй баар буолуохтаах. Көннөрү аһаҕас буолар, бу буоллаҕына наар киирэн биэрии, үрэххэ оҕустарыы, төрдө-төрүөтэ биричиинэтэ буолар. Оччотугар була сорохтор этэллэр, оччоҕуна хабыылаах буолар ордук дуо диэн. Ол хабыылаах буолар буоллаҕына киһини дьоллообот. Уопсайынан киһиэхэ дьол туруга диэн, дьиҥнээх дьол туруга диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ итэҕэйдэххинэ, мин ини куруук этэбин, Дьоҥҥо-сэргэҕэ итэҕэйдэххинэ, олоххо итэҕэйдэххинэ биирдэ кэлэр. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххэ, итэҕэйдэххинэ, эрэннэххинэ эн бу былчыҥнарын сымныыллар. Былчыҥнарын сымнаан, сүрэҕин үчүгэйдик үлэлээн, дьол туругар дьэ тиийэҕин. Ото дьолу холбуйуохха сөп үөрүүнэн. Араас быстах үөрүүнэн, олох үөрүүтүнэн. Ону киһи оттон күннээҕи олохтон булан ылыан сөп. Олоро дьиэ талаһыыта диэн, оҕо үөрэххэ киириитэ диэн элбэх буолла олох үөрүүтэ. Ону эмиэ дьол оҥостон онон сылдьыахха сөп, ол гынан баран ол тутах буолар. Тоҕо тутах буоларый? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, эн оннук туора тас эйгэттэн дуоһуйуу, астыныы ылар буоллаххына, тас эйгэ хайаан даҕаны эйиэхэ төттөрү өттүн эмиэ ыытар. Ол аата ким эрэ сүтэрии, кимтэн эрэ хомойуу, хоргутуу, ким эрэ эйигин таҥнаран биэриитэ хайаан даҕаны баар буолар. Тэҥнээн биэрэр диэн олох. Оччотугар буоллаҕына киһи дьол туругун бэйэтин иһиттэн булуохтаах диэн. Ол аата хайдах? Ол аата буоллаҕына ити эппитим курдук дьоҥҥо эрэнэн, итэҕэйэн, олоххо эрэнэн, итэҕэйэн, һымнаан, холкутаан ол оннук турукка тиийдэххинэ хайдах эрэ дьэ бу ис-искиттэн дьол туруга үөскүүр. Тас уларыйа турар солбулла турар быстах үөрүү буолбатах. Ити курдук сүрэх туһунан дьигинэн элбэҕи этиэххэ сөп. Ол гынан баран биир хаамай оттон бу сүрэҕи сабан кэбиһэр хомолто буолар. Мин элбэҕи көрөбүн, холобура Эр дьон хомойуута элбэх, биллэрбэттэр буолан баран, ону мин хомойдум игин диэн билинэр киһи суох буолан баран, үҥсэргии сылдьар киһи элбэх буолааччы, холобура. Ол куһаҕан, бу куһаҕан диэн. Үҥсэргиир киһи хаһан да дьоллоох буолбат. Аны буолла ол үҥсэргии сылдьар киһи хайда эрэ кини үксүгэр кырдьыга этэр курдук сананар. Дьиҥинэн буоллаҕына ол кырдьыга этии диэн Эн тугу эрэ сөбүлээбэт, тугу эрэ ылыммат буоллаххына, дьыалатыгар тиийэҥҥин оҥоруохтааххын. Оччотугар кини туһалаах буолар. Онтон дьиэҕэр-уоккар сылдьаҥҥын мөҕүттэ сылдьарыҥ тугу да туһалаабат буоллаҕа дии. Ол киһиэхэ охсууну биэрэр. Аны буолла санаархабыл диэн барыта хомолто диэн ити туһунан кэпсээн аһарбытым. Кылгастык онно видеоларбар баар хомолто диэн. Ол гынан баран ситэри бүтэрбэтэҕим. Тоҕо диэтэххэ бу наһаа дириҥ, киэҥ эйгэ. Билиҥҥи дьоҥҥо сүрдээх хайдах эрэ туһааннаах эйгэ. Тоҕо диэтэххэ хомойуу олус элбэх. Киһи эрэнэр, итэҕэйэр киһиттэн хомойоро, бэйэтин чугас киһититтэн хомойоро ити сүрдээх элбэх. Ону киһи хайдах даҕаны бурдук тылынан мин сатаан санаабаппын тылгынан наардааҥҥын суруйарыҥ туора психологическай үлэ курдук буолан хаалыан сөп. Ол гынан баран таһаха киһитэ бу төрдүн төрүөтүн айылҕатын өйдүөн наада. Ол өйдөөтөҕүнэ иһин бэйэтэ көрөн-истэн мин көрөрбөр хомолто оннугар уордайыы быдан ордук. Тоҕо диэтэххэ бу хомойуу энергияны иһдьи ыытан кэбиһэр. Манна ылан кэлэн бүөлээн кэбиһэр, турунан кэбиһэр манна. Онтон уордайыы буоллаҕына өрө таһаарар. Ол гынан баран уордайыы алдьатыылаах. Киһи олоҕун алдьатан биһиэн сөп. Кимиэхэ эрэ дьоҥҥо уордайан игиннээн хайаан бүүс-бүтүннүү олоххун алдьатан биһиэххин сөп. Биир аҕыйах хөкүүндэнэн, аҕыйах түгэнинэн, аҕыйах түгэн иһигэр олоххун бүтүннүү олох тосту уларытан биһиэххин сөп. Ол баар буолар. Ол иһин буоллаҕына киһи итиннэ эмиэ этэбин хараҥаны кыайа үөрэниэхтээх, хараҥаны уйа үөрэниэхтээх. Хараҥаттан куттаммакка, хайаабакка, иҥнээбэккэ бу киһи искэр уордайыы игин тахан кэлэр буоллаҕына уонна сатаан үүннээн-тэһииннээн тутан бу отурутааҕыта олох отурутааҕыта биир дьахтар манна бу оҕуруу эйгэ оҕуруу иһир эйгэтигэр сылдьан манна Ленинградскай уобаласка оҕолорун кытта айаннаан иһэн маҕаһыыҥҥа киирэн баран мааската кэппит кэт диэбиттэригэр оргуйан туран кыыһыран аахса хаалан хаалбыт кассиры кытта. Оҕолоро кэтэһэ сатаан баран ийэлэрин билэр буоланнар таха массыынаҕа олоро сатаабыттар, онтон чэ кэлэр ини диэннэр ийэлэрэ бэйэтэ массыыналаах эбит эдэр дьахтар. Бара турбуттар, онтон сотору буолан баран звонок кэлбит, ийэҕэ төлөөн хаалла диэннэр. Оо, маҕаһыыҥҥа хэбилиэн киирэн хаалан баран Һэ билигин бу тыыннаах киһи наһаа кыыһыран, оччо ыйалаһыыра тохтоон хаалбыт. Наһаа улахан уордайыы, наһаа улахан кыыһырыы. Иннэ мин диэни наһаа билинии, мин сөпкө этэбин диэн. Ити олох улахан охсуулаах дьыала. Эн төһө да билэр буол, эн биир бэйэҕин харыстаныахтааххын. Тоҕо диэтэххэ, билии диэн, тас билии диэн уларыйа турар. Кини холобура туох диэххэ сөбүй, сымса өйдөөх, сытыы өйдөөх, хайдах баҕарар, тугу баҕарар уларытан этиэн сөп. Тугу баҕарар толкуйдаан таһаарыахха сөп. Ол иһин буоллаҕына бу тас эйгэҕэ кырдьык диэн, дьон кырдьыга диэн уларыйа турар. Онтон дьиҥ чахчы, ис кырдьык диэн, ол хаһан даҕаны уларыйбат айылҕа тутулун быһыытынан кини куруук биир буолар. Онно буолла киһи тиийэрэ сүрдээх уустук онно. Ону хайдах даҕаны, холобура, төһө даҕаны ис кырдьык буолбутун иһин аны ылыммат дьон эмиэ баар буолаллар. Олох туох да диэбитин иһин, эбилигин ону этэ турбутун даҕаны ылыммат дьон баар буолаллар. Өсөһөн тураннар. Онно дьэ эккин-сииҥҥин барааҥҥын, сүрэххин-быаргын хордооҥҥун тугу даҕаны туһаммаккын. Оччотугар, оччотугар буоллаҕына киһи бэйэтин харыстанар түгэнигэр тугуй оччону хаҥата суох сылдьабын дуо диэн өйдөбүл үөскүүр. Суох киһи бу орто дойдуга холобура сыыһаны-халтыны көрдөҕүнэ этиэхтээх. Ол гынан баран кыыһырбакка, уордайбакка, ол эрэ бэйэтин кыаҕын көрүнэн, кыайар кыахтаахпын дуу суох дуу диэн. Ити саха майгытыгар дьигинэн баар, хаһан баҕарар, ханна баҕарар тиийдэҕинэ бастаан сылыктаан көрөр. Көрөр-истэр. Онтон дьэ хайыыр эбиппиний диэн сыаналыыр. Онтон дьэ биирдэ курдук иһирдьэ киирэн хамсатар. Ол аата баар балаһыанньаҕа сөп түбэһиннэрэн, ол гынан баран куттаммакка, сирэй көрбөх буолбакка, киитэрэйдээбэккэ, албыннаабакка, хаамай өттө куһаҕана диэн бэйэм бэйэҕин албыннаныы буолла. Кимтэн эрэ куттанан хитэ эппэт буолуу. Ол аата киһи муудараска тиийэ илик, ол аата киһи дьиҥнээх хорсун санааҕа тиийэ илик диэн. Аһаҕас сүрэхтээх буола илик. Итини барытын өйдөөн туран, дьэ бу сүрэхпитин харыстанарбытыгар аны эппити-сииммитин көрүнүөхпүтүн наада. Этэттим дии бу хүннүбүтүн, көхсүбүтүн. Аны буоллаҕына бу диэкинэн баар, бу грудной отдел диэн туохпут бу сиспит. Ньуччалыы эттэххэ позвоночник диэн. Ити тоҕо инньэ диибиний дии, билин сахалыы өйдөөбөт дьон наһаа элбээн эрэллэр. Киһи бааһынайдыы хаҥардаҕына биирдэ өйдүүр дьон үгүс буоллулар. Онон эмиэ манна саныахпар ити истэр дьон үксүгүт Аҕалыы өйдүүрэ буолуо. Чэ салгыы баран иһиэх. Бу сиспит бу бу манан баар бу грудное отдела. Бу түөспүт киэнэ. Бу буоллаҕына дьэ үчүгэй да хамсаабат олох. Аны хамсатарга сүрдээх уустук буолар. Ол иһин манна анал дьарыктар наадалар. Хайаан даҕаны. Ол дьарыктар бу була тыыныыны кытта ситимнээхтэр. Олоро бу тыынаҥҥын Салгыны ыыта-ыытаҕын, салгыны аҕарыйа-аҕарыйаҕын, ыытар кэмҥэр эккин-сииҥҥин босхо ыытаҕын. Олору бу буһан бу баар былчыҥнарбыт. Ити баар былчыҥнарбыт. Бу ханныбыт былчыҥнара. Балар эмиэ олох хамсаабаттар. Бу дьигинэн үрдээх удургу ээ. Үрдээх удургу. Киһи санаа ууран бурдук хайдара болҕомто биэрдэ даҕаны былчыҥнар ыытан сымнаан киирэн бараллар. Итинэн эрэ бүппэт буоллаҕа дьэ биллэн туран бу оҕолору моонньубут эмиэ моонньуттан саҕалаан бу түөспүтүгэр аны буола сүрэх уонна быар диэн холбуу этэллэр дии. Быарбыт буоллаҕына дьэ киһиэхэ аама дьэ уоту-күөһү биэрээччи кини буолар. Итиини биэрээччи. Ол иһин ол эрэ киһи уордайдаҕына, гиннээтэҕинэ быара күүрэр. Кыыһырымтаҕай киҥнээх киһи быара хап-хара буолар. Ол иһин ыксаллаах, тиэтэллээх киһи буоллаҕына үөһэ туолан хаалар, үөһэ таххыбат. Ол иһин бұл этини өйдөөн туран дьэ киһи бу үөһэ өттүгэр манна сүрэх быар өттүгэр уонна өрөһөнү һымнатан өрөһө хайаан даҕаны һымныахтаах. Ол туһугар буолла дэлби холкутук тыынан дьэ итиннэ тыынарбыт аҥардас тыынарбыт улахан туһата суох буолар. Тоҕо диэтэххэ Ити тыынарбытыгар хайаан даҕаны турук, ис турукпут улахан суолталаах. Ол ис турукпут улахан суолталааҕа диэн тугуй? Дуоһуйуу баар буолуохтаах. Киһи дуоһуйа-дуоһуйа астына-астына олохтон дуоһуйуу диэн. Бу олох диэн это дьиҥинэн биһиэхэ бэлэх быһыытынан бэрилиннэҕэ дии. Биһи тугу эрэ үлэлээн-хамсаан, ипотекалаан игиннээн ылбатах олохпут. Ол иһин бэлэх быһыытынан ылбыт олохпутун биһи үчүгэйдик сыаналаан, олох туһугар махтанан, һин биир борто дойдуга кэлэн быстах олорон ааһар дьон сиэринэн чэпчэки оҕустук, судургу оҕустук сыһыаннаһан наһаа барытыгар ханааны ханаҕа баттатан буолбакка хайда эрэ холкутук, чэпчэкитик сылдьыахха баар эбит. Оннуттан атын дьон олоххо оһуулара элбэх, биллэн туран. Хаҥарыллыбат киһи диэн суох. Хаҥарыллыбат буоллаҕына оттон ол аата бу киһи тыыннаах буолан бүппүт диэх курдук. Ол гынан баран билигин өлбүт да дьону сүгүн сытыарбаттар. Эн биир хаҥараллар. Били урут даҕаны таһаҥараллара эбитэ буолуо гынан баран билигин аны бу тэриллэрбит элбээннэр араас тарҕатыы элбээтэҕэ дии. Ким туох диэбитин барыта, барыта тархана турдаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына киһи дьон саҥатыттан толлубакка олоххо аһаҕастык хайдара бу түөһэ арыйан киһиэхэ бу бу түөһүн күөн диэн ааттыыллар. Күүстээх күөннээх диэн. Ол аата бу күөҥҥүнэн эн олоҕу тэлэн бараҕын. Ону дьон бурдук баран хаалбыт буолаллар, кырдьаҕас дьон. Ити туһунан биирдэ эмэ кэпсэтиэхпит, эбэтэр ити семинардарбар ыйан кэллэххитинэ онно үчүгэйдик дьаныһан үлэлээбит киһи диэн санаа баар. Хамсаныы, киһи хайдах туттан-хапта сылдьара, бэл диэтэр хайдах хаамара, үрдэ улахан киһиэхэ турук биэрэллэр. Мин өйдөөн көрдөхпүнэ оннооҕор бу Эр дьон били ииктииригэр, аһаҕастык этэбин, аты ииктииригэр үгүстэр сыыһа туран ииктииллэр. Өйдөөн көрүҥ, кыра оҕолор хайдах ииктииллэрин. Оттон төһөнөн били сааһыран иһэллэр даҕаны, ол өкчөччү туттан баран туран ииктииллэр. Оннук буолбат буоллаҕа. Оннук гыннаххына каналларын хабыллан хаалаллар, простатан оҕуруску бөҕөтүн ылар. Арыллан тураҥҥын, оҕолор ити били үрдээх үчүгэйдик арыллан тураннар ииктииллэр батта. Кыра оҕолору көрөөрүҥ эрэ биэстээх-алталаах оҕолор тахханнарына кирилиэскэ ииктээн чырылаталларын кэдэс гынан бараннар ииктииллэр. Ити курдук хамсаныы хас биирдии хамсаныы, хас биирдии киһи туттуута-хаптыыта бука барыта бу үрдэ улахан суолталаах. Ол иһин эппит-сииммэ хайдах сылдьара, дьэ билигин киһи олоро бу кэмҥэ этэ-сиинэ олох холку, былчыҥнарыҥ сымнаҕас, ол гынан баран уһуктаҕас буолуохтаахтар. Ол аата кэмигэр Кини бэйэтэ түргэнник хомулла охсор, түргэнник туран олорон иһэр, ол оннук бэйэтэ хайаан даҕаны кыахтаах буолуохтаах. Ити туһугар дьэ үчүгэйдик санааҕытын ууруҥ, сүрэххитин харыстааҥ, сүрэх баар таһаамай, биһи тутаах, биллэн туран, уоргаммыт. Олоххо аһаҕас буолуҥ, дьону таптаан, дьоҥҥо итэҕэйиҥ. Төһө даҕаны сыыһалаах-халтылаах буоллахтарына, син биир ону өйдөөн көрөн, үөхпэккэ-түрүйбэккэ, хомойбокко-хоргуппакка ирдэ бэриллэр олоҕу хорсун соҕустук, хоодут соҕустук олорон иһиэҕиҥ. Чэ, этэҥҥэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ дылы.